Yeah, teacher. So who can tell me about subject, the definition of the subject-verb agreement? Who can tell me? Panyapek? Are you here, Panyapek? Yeah, teacher. Okay, so what is the definition of subject-verb agreement? Subject-verb agreement. It's like the subject and the verb agree the rule with for example, if the subject is singular, the verb must be singular, and if the subject is plural, the verb must be plural. Okay, very good. Okay, so when we talk about subject-verb agreement, the subject and verb must be agreed together. Okay, subject and verb must be agreed together. If the subject is plural, the verb must be in plural. If the subject is singular, the verb must be in singular. So the subjects and verb must be agreed together. So we call subject-verb agreement. You get it? And my next question, the word each, the word anybody, the word everybody. So what can we call in English? What can we call in English? Last week, did you get my lesson or not yet related to subject-verb agreement? Hello? សប្តាហ៍មុនជើផ្ញើអាមេរៀនដែលជើបញ្ចូល slide ផ្សេងហ្នឹងឲ្យនៅ ដូចជាអត់ឃើញទេលោកគ្រូ អត់ទាន់ឃើញទេណា ចា ឃើញណា បាទតោះឥឡូវចាំខ្ញុំផ្ញើឲ្យតោះរៀនបណ្ដាញផ្ញើបណ្ដាអញ្ចឹងយើងបាននិយាយឲ្យថា subject verb agreement មានន័យថា subject ហើយនឹង verb គឺត្រូវ agree ជាមួយគ្នាបើ subject នឹងជាឯកវចនៈអញ្ចឹង verb ក៏ត្រូវជាឯកវចនៈបើ subject នឹង plural verb ត្រូវជា plural ជាមួយគ្នាអញ្ចឹង subject ហើយនឹង verb must be agreed together. Okay, so my next question is that the word each, the word everyone, the word anybody, ឬក៏ anyone. So what can we call in English? What can we call in English? Who can tell me? We call indefinite pronoun. Excellent. Okay, indefinite pronoun. So could you tell me the word each, the word anything, the word everybody, everyone? So how can we use in the sentence when we use with the other words, the other verbs? For example, when I say everyone do or does homework, so this sentence should we use do or does? The teacher. Why? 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 Why you choose this? Why you choose this? អានឹងលក្ខខណ្ឌពេលជីរៀនខ្ញុំចាំលក្ខខណ្ឌវាមាន everyone everybody អីហ្នឹងច្រើន Yes. ហើយយើងជឿ When say that everyone, everybody, each, we call indefinite pronoun. So I give you the example. Everyone do or does homework. So between do and does in this sentence, which one is the correct? Which one is correct? For example, I give you on the slideshow. Wait. If I just give you like this, just wait a few minutes, I will share the slideshow to you. For example, if I use like this, I just say, do you see my slideshow or not yet? Everyone do
or does homework. Between do and does here, which one is correct? Everyone do or does the homework, for example. The homework. So which one is correct? Do or does in here? Does teacher. Okay, so you choose does. Why you choose does? And not choose do? Why? Why you choose does, not choose do? Because everyone mean that like single. Okay, so you have to remember that everyone is indefinite pronoun. All indefinite pronoun. Nothing, each, either, neither, everyone, everybody, anyone, somebody. So all of this is the singular subjects. And we call in this name indefinite pronoun. All indefinite pronoun used with verb, so the verb must be at s or es or without s or es. Okay? អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំថារាល់ពាក្យមានពាក្យ everyone មានពាក្យ each, either, neither អាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជាប្រភេទនៃ indefinite pronoun សព្វនាមដែលមិនច្បាស់លាស់អញ្ចឹងឲ្យតែសព្វនាមដែលមិនច្បាស់លាស់កិរិយាសព្ទដែលប្រើជាមួយសព្វនាមដែលមិនច្បាស់លាស់យើងត្រូវតែបន្ថែម s ឬគឺ es ជានិច្ចតើមែនទេបាទអញ្ចឹងដោយសារអាហ្នឹងហើយបានត្រូវបន្ថែម es ឬក៏ s អាស្រ័យលើកិរិយាសព្ទទៀតណាមិនជាបន្ថែម s ឬ es ទេណាបាទអាស្រ័យលើកិរិយាសព្ទទៀតអញ្ចឹងឯដោយសារអី indefinite pronoun កន្លែងហ្នឹងគឺវាដើរតួជា singular subject កាលណា singular subject កិរិយាសព្ទត្រូវតែជា singular verb ដែរតើមែនទេអញ្ចឹងនៅក្នុងកិរិយាសព្ទកាលណា singular គឺយើងបន្ថែម s ឬក៏ es បើ plural យើងដកចេញតើណាយើងដកចេញណាដក s ឬក៏ es ចេញណាបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយគឺជាប្រភេទនៃ subject verb agreement មានន័យថា subject ហើយនិង verb ត្រូវតែស្របគ្នាត្រូវតែ agree គ្នាតើមែនទេចឹងបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលយើងរៀនកាលពីសប្តាហ៍មុន Okay, next question. If the subjects several, few, both, many use with the verb, so how can you add the verb? ប្រសិនបើពាក្យ several ពាក្យ few ពាក្យ both ពាក្យ many etc មានច្រើនទៀតអាហ្នឹងហើយក៏ឲ្យឈ្មោះថា indefinite pronoun ដូចគ្នាអញ្ចឹងបើកាលណា indefinite pronoun អញ្ចឹងថាតើកន្លែងហ្នឹងយើងត្រូវបន្ថែមអីកិរិយាសព្ទយើងមានបន្ថែមអីអត់ដូចខ្ញុំឧទាហរណ៍ថា both of you ចុចលោកខ្ញុំឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងចេះបាទខ្ញុំទីថាfor example several students ហើយខ្ញុំដាក់ថាអានេះ are អានេះ is បាទ and I put here is are for example okay at the school so in here which one is the correct is or are several students is or are at the school which one is correct which one is correct sentence you choose is or are you choose is or are here hello why you choose are why you choose are is correct sentence why you choose I think student have as okay so the subject student is the plural so the verb must be in plural not is okay អញ្ចឹងដោយសារ subject របស់យើងជាលក្ខណៈ plural អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទយើងត្រូវជា plural ដែរ not singular តើមែនទេអញ្ចឹង you get it
You get it or not? Yeah, I got it. Okay. So now you got all what we learned from the last week that related to subject verb agreement. So today we are going to learn the new things, the new chapter, and chapter 4. In this chapter 4, we will learn about descriptive essays, moving from paragraphs to essays. So in the chapter, I will guide you how to move from paragraph to the essays. So in chapter 4, it will be covers all, moving from paragraph to essay, okay? And one more thing, in this chapter also, we will learn how to compare of the paragraph and essay. What is the paragraph and what is essay? So you will get or you will practice with the paragraph and essay again related to this. And one more thing, number 2, 5 paragraph essay blueprint. 5 paragraph essay blueprint you are going to plan before you write your paragraph essay. You have to know the format of the paragraph essay. So in the chapter also, they will guide you about this. And number 3 is a writing process, the 7 steps. In order to write the essay, you have to follow the 7 steps of the essay writing. And number 4, descriptive essay organization. Before you describe your essay writing, you have to know the format. You have to do your brainstorm before you start your writing, before you are going to write or describe your essay. And number 5, describing with 5 senses. As you have already known about 5 senses, in the writings, you have to include 5 senses in order to write your essay writings. Okay, and the last one, in order to write your essay writing, you have to know, you have to guide with the preposition or location to describe your essay writing as well. So in this chapter 4, you are going to learn in 6 points as you saw on the chapter outlines. And next, learning objective. By the end of the lesson, mean in the end of the chapter 4, you will be able to organize the similarity between paragraph and essay. You have to compare what is the difference or what is the similars between paragraph and essay. And number 2, recognize the essay writing process. How to recognize the essay writing process in order to write in the formal writing. And number 4, you can use 5 senses and preposition of location in descriptive essay. You not only or you cannot only use 5 sense, as well as you can use preposition of location to describe your writing essay as well. And the last one, you have to write or you have to know about descriptive essay. You had experience about descriptive paragraph already. For the descriptive essay, it is easy for you because you understand about descriptive essay already. Okay, as well as I just provide the homework for you already related to descriptive paragraph and descriptive essay. You have to write as well in the chapter. Okay, we move to the next slide. So number 1, comparison of paragraph and essay. My question is that depend on your opinion. So what are differences between paragraphs and essays writing? According to your opinion, please tell me. Hello? What are different between paragraph and essays? តើលក្ខណៈខុសគ្នារបៀបម៉េចរវាង paragraph ហើយនិង essay ខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច
dương bạn đang rồi hay thập paragraph dạng mấy essay toàn mà riêng đấy bàn tay trong trọng đăng ký cô cùng nứt bọc ôn trọng đăng ký mà tệ giờ bỏ bọc ôn thật tác ôn oi thì vô mà nấy ôn vô lòng pi paragraph hay những essay rồi việc mày tỏ giống are you here giống giang ấy nó dòng giang giang quạt phẹp nhom tha ơiแต่quạt nó chật clear internet slow teacher ok tỏ lâu dư lại slide đừng là cái nhầm mượt khơi như bà tỏ please Panya picture okay panya page please panya page the difference between paragraph and essay is like paragraph is a group of sentences that combine together and we write about one topic. And essay is the combination of the paragraphs that we write about one topic and it's more specific than paragraph. Okay, thank you. Okay, that's good. Okay, I need one more student to answer my question, the paragraph and essay. Please, I need volunteer students. Yes, please. Please tell me your name. Please tell me your name. What's your name? My name Danet. Okay, Danet. Please, Danet. Paragraph focus on topic sentence and essay focus on central idea. And essay? And essay focus around a central idea. Around a central idea. Okay, thank you. Good. Okay, I need the gentlemen. So that he just get the permission. And the gentlemen. Any gentleman boy? So what are different between paragraph and essays? I need one more students. Danet, maybe gentleman is no. So Danet, class monitor. So what are different between paragraph and essays? Danet higher. Yes. Okay, Nate. Nara. Okay, Nara. Please, Nara. Hello, Nara. So what is Nara? Sana. Hello. Yes, please. Are you Sana or Nara? Hello. Okay, Nara, please. What are different between paragraph and essay, please? Bà xong mà miền ca châu ruộng nè, bà khó trao ắt pani ha để sắm đạp nhóm nè, sắm khăn cứ ôn miền ca châu ruộng nè, ta châu ruộng nguy kê rồi, bà đạp nhóm nguy kê rồi. Đó, ta khó khăn mấy được việc paragraph hay những essay khó khăn mấy. Paragraph hoàn tại dương từ xe bia ở thôn đá lúc hồi đầu về essay nắng mà đi thay dương từ xe cho cho bay vẹn buôn vẹn lang tới lúc hồ không phải mua là nó nhưng từ xe lúc hồ. Okay, that's good. So don't waste our time. As you have already known about the paragraph, the previous lesson from chapter 1 to chapter 3, you have learned already about paragraph. When we talk about paragraph, you have to concern with 3 categories. The first one, you have to concern with the topic sentence. And next, you have to concern with supporting sentence. And the last one is concluding sentence. So this is the form of paragraph. But for the essay,
you have to learn, you have to combine with 5 steps of the essay. The first one you have to concern with introduction paragraph. For example, ask your friends, or I gave you the homework last week about the format of the essay, and most of you write in the correct format, and most of you didn't write in the correct format of the essay. You have to focus on 5 steps. The first one, introduction, and the second is first body paragraph, second body paragraph, third body paragraph, and the last one is concluding paragraph. Okay, so this is the 5 formats of the essay. In order to write this, so you will be clear, or you will be practice, you will be used with the essay format for each. Okay, so the first one, comparison of the paragraph and essay. Actually, related to the comparison, I want you to know about this one. Only the short quotation of the paragraph and essay. So the purpose of the past introduction, get readers interested and give the main idea. អញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះខ្ញុំប្រៀបធៀប paragraph ហើយនឹង essay ឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ហើយបងប្អូនមើលថានៅក្នុងទម្រង់នៃ paragraph យើងមានស្អីទម្រង់ essay យើងមានអីអញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់ paragraph ក៏ដោយនៅក្នុងទម្រង់ essay ក៏ដោយវាសិតតែមានគោលបំណងតាមផ្នែករបស់វានីមួយៗដោយនៅក្នុង introduction បើនៅក្នុង paragraph ហើយ essay គឺដូចគ្នាទេគឺគ្រាន់តែយើងចង់ឲ្យអ្នកអានមានការចាប់អារម្មណ៍ទៅលើប្រធានបទរបស់យើងទី2យើងចង់ឲ្យអ្នកអានហ្នឹងគឺផ្ដល់ឬក៏ដឹងនៅគំនិតសំខាន់ដែលយើងចង់សរសេរតោះណាបាទអាហ្នឹងគឺគោលបំណងនៅក្នុង introduction ទាំង paragraph ទាំង essay ប៉ុន្តែចំពោះ paragraph you have to focus on topic sentence. Topic sentence you have to write with subjects, the main subject and controlling idea. You have to focus on only this one. Okay, the main subject and controlling idea. This is topic sentence. And for the essay, hawk. You know hawk? For hawk, general meaning is mean the connection. Okay, ថ្ពក់យថាថ្ពក់ឬក៏ភ្ជាប់ណានៅ thesis statement តិចទៀតយើងយល់ហើយបើស្អីគឺ thesis អីគេ hawk បើ hawk ហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែចង់ឲ្យអ្នកអានហ្នឹងមានការចាប់អារម្មណ៍ទៅលើការសរសេររបស់យើងណាអញ្ចឹងវាថ្ពក់ជាមួយនឹងអាការចាប់អារម្មណ៍របស់អ្នកអានហើយក៏យើងសម្ដែងនៅទស្សនៈបាទសម្ដែងនៅទស្សនៈរបស់យើងផងដែរអាហ្នឹងឲ្យឈ្មោះថា thesis statement បាទអញ្ចឹងលក្ខណៈខុសគ្នាសរុបមកវិញលក្ខណៈខុសគ្នានៅក្នុងintroduction រវាង paragraph and essay គ្រាន់តែនៅក្នុង paragraph គឺយើង focus សំខាន់គឺទៅលើ topic sentence នៅក្នុង essay គឺយើង focus សំខាន់គឺទៅលើបូកសរុបទាំងការចាប់អារម្មណ៍ធ្វើឲ្យអ្នកអានចាប់អារម្មណ៍ទៅលើប្រធានបទរបស់យើងហើយនឹងឲ្យការសរសេររបស់យើងត្រូវតែមានទឹកដៃល្អមានការចាប់ផ្ដើមល្អហើយមាននៅការបង្កប់នៅ main idea នៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងអាពីរហ្នឹងគឺត្រូវថ្ពក់គ្នាទី1យើងត្រូវសរសេរយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យអ្នកអានចាប់អារម្មណ៍ហើយយើងបូកសរុបនៅមតិគំនិតរបស់យើងដែលយើងចង់បង្ហាញនៅអា body paragraph ទី1ទី2ទី3នៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវតែថ្ពក់គ្នាណាប៉ុន្តែសម្រាប់នៅក្នុង paragraph វិញគឺយើង focus តែទៅលើ topic sentence គឺយើងយកយើងសរសេរ topic sentence ហើយបានយើងមក describe នៅក្នុង supporting sentence ហើយបានយើងចង់បញ្ចប់បានយើងសរសេរទៅជា concluding sentence អាហ្នឹងហើយគឺជាលក្ខណៈខុសគ្នារវាង paragraph ហើយនឹង essay តើម៉ានេះបងប្អូនអាហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងតែ introduction មួយណាបាទគោលបំណង introduction គឺដូចគ្នា the same purposes of the paragraph and essay but when we talk about paragraph we focus on topic sentence and when we talk about essay you have to talk about hawk means connection between the first paragraph what you want the reader attention with your writing and your main idea you have to connect all together so this is we call essay you get it
អាហ្នឹងនៅក្នុង introduction but for the body the same purpose organize the main point បាទអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុង body ទាំង paragraph ទាំង essay គឺអូនត្រូវរៀបចំនៅគំនិតសំខាន់ give supporting information គឺផ្ដល់នៅព័ត៌មានគាំទ្រទៅលើប្រធានបទដែលយើងចង់សរសេរបាទអញ្ចឹងគោលបំណងវាដូចគ្នាប៉ុន្តែគឺសម្រាប់ paragraph វិញគឺគាត់ចាប់ដើមរបៀបបែប supporting sentence បាទ supporting sentence អាច sentence 1 2 3អញ្ចឹងទៅណាបាទប៉ុន្តែសម្រាប់ essay គេអត់និយាយ supporting sentence ទេគឺគេនិយាយ supporting paragraph តិចទៀតអូនឃើញបាទ supporting paragraph ចឹងអាហ្នឹងគឺលក្ខណៈខុសគ្នាទី2នៅក្នុង body បាទប៉ុន្តែគោលបំណងវាតែមួយទេគោលបំណងទី1គឺបងអូនត្រូវរៀបចំនៅគំនិតសំខាន់ហើយបរិយាយវាមកហើយបងអូនត្រូវតែផ្ដល់នៅព័ត៌មានដោយបងអូនបរិយាយចេញពីគំនិតសំខាន់ដែលបងអូនបានត្រេហ្នឹងតោះនេះមានប្រាប់ពាក្យ first second អីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺគំនិតសំខាន់បាទដល់ទៅពេលចុងក្រោយលក្ខណៈខុសគ្នាចុងក្រោយ conclusion គឺ signal the end of the writing គឺបងអូនត្រូវតែបង្ហាញនៅសញ្ញាបង្ហាញនៅគោលបំណងនៃការបញ្ចប់ឬក៏បង្ហាញនៅការសរុបមតិនៃសេចក្តីបញ្ចប់នៃការសរសេររបស់បងអូនអញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខណៈខុសគ្នាត្រង់ concluding ឬក៏ conclusion ហ្នឹង paragraph គេប្រើពាក្យ concluding sentence ប៉ុន្តែនៅក្នុង essay គេប្រើពាក្យ concluding paragraph កាលណា sentence គេប្រើពាក្យ topic sentence supporting sentence ហើយនៅ concluding sentence អាហ្នឹងគឺថា paragraph កាលណានិយាយតែ sentence គឺ paragraph ប៉ុន្តែសម្រាប់ essay គឺយើងនិយាយប្រភេទបែប paragraph មានន័យយើងយកអាហ្នឹងយកមកយកអាក្នុង paragraph យកមក combine គ្នាប៉ុន្តែយើងការសរសេររបស់យើងត្រូវមានថ្ពក់គ្នាតើមានត្រូវ connect គ្នាណាពីគំនិតមួយទៅគំនិតមួយត្រូវ connect គ្នាហើយនៅក្នុង body គឺប្រើពាក្យ supporting paragraph នៅក្នុង concluding ឬក៏ conclusion concluding conclusion ឬ concluding ហ្នឹងគឺយើងប្រើពាក្យ conclusion ឬក៏ concluding paragraph អាហ្នឹងគឺសម្រាប់ essay so any question for this point តើមានសំណួរអីមានសំណួរអីហ៎ I need all of you to participation with me ហ៎ Okay no question អញ្ចឹងយល់ហើយណាលក្ខណៈខុសគ្នាណាបាទតោះ Yes Number 2 5 paragraph essay blueprint according to your opinions so what are 5 paragraph essay blueprint according to your opinion please មើលទៅតាមការគិតរបស់អូនតើគម្រោងឬក៏សេចក្តីគ្រោងនៃការសរសេរ paragraph essay ចំនួន5មានអីខ្លះ according to your opinion how many what are the 5 paragraph essay blueprints please introduction paragraph first body, second body, third body, and the last one conclusion paragraph. Okay, very good. So for the 5 paragraph essay blueprint, we have the first one, introduction paragraph, second, first body paragraph, or we can say supporting paragraph, and second supporting paragraph, third supporting paragraph, and last one is concluding paragraph. This is paragraph essay. Okay. So the first one, you have to look at this. An essay can have a few as 3 paragraphs, or as many as 10 or more paragraphs. អញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយថានៅក្នុងទម្រង់នៃការសរសេរជាលក្ខណៈ paragraph ជាលក្ខណៈ essay គឺបងប្អូនត្រូវតែ combine គ្នាចាប់ពី paragraph 3ឡើងទៅមិនចាំបាច់តល់តែបងអូនសរសេរទាំង5ចំណុចទេណាមានន័យថាទី1បងអូនត្រូវសរសេរ introduction paragraph 1ទី2បងអូនសរសេរអាចសរសេរជា first body paragraph ដល់ពេលចុងក្រោយបងអូនសរសេរ concluding ឬ conclusion paragraph ក៏បានដែរគឺកាលណាយើងសរសេរចូលទម្រង់3ហ្នឹងបើចាប់ពី3ឡើងទៅអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា essay ប៉ុន្តែសួរថាមានតែ3ហ្នឹង paragraph ហ្នឹងទេចាអត់ទេនៅក្នុងទម្រង់នៃ essay គេឲ្យយើងសរសេរចាប់ពី3 paragraph ឡើងទៅកាលណាបងអូនមាន 2 paragraph ក៏អត់ទាន់អាចចូលនៅក្នុងទម្រង់បែប paragraph ដែរចូលក្នុងទម្រង់បែប paragraph essay ដែរតើមែនទេ
គឺចាប់ពី3 paragraph ឡើងទៅ3 paragraph ទី1បងអូនត្រូវទៅសេបែប introduction paragraph ទី2បងអូនត្រូវទៅសេបែប body paragraph ទី3បងអូនត្រូវទៅសេបែប concluding paragraph ឬ conclusion paragraph តោះណាឬក៏អាចច្រើនជាងហ្នឹងក៏បានដែរកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អសំខាន់បងអូនមានគំនិតសរសេរឬក៏អត់តោះបានទេអញ្ចឹងតោះណាបាទខ្ញុំសូមហូបទឹកតិចសិនណាបាទសូមហូបទឹកតិចសិនបាទ Okay, so in totally, when you start your paragraph writing, you have to start with 3 paragraphs. The first paragraph you have to write with introduction paragraph, and second you have to write with body paragraph, and the last one you have to write with concluding paragraph. So this is the essay writing. So in here, this is the 5 blueprint of the essay paragraph. The first one you have to write with introduction paragraph. Introduction paragraph, you have to write with hawk. Hawk means connect together. With your hawk, you have to connect with your main idea, and you have to attract with the reader feeling as well. And next, you have to connect your idea, thesis statement with points of development. Okay? And next slide, I will give you the example. You will know about this. Okay? And number 2, first body paragraph. First body paragraph, you have to write with topic sentence. What is topic sentence? Topic sentence, this is what you want to explain, what you want to tell the reader, okay? And supporting details. You have to support with your topics. For example, if you talk about computer, you have to write in order to support the computer. Even you have the idea to write in this sentence or not, in this body paragraph or not. And one more thing, you have to concluding sentence. You have to use with concluding sentence. For the paragraph, we have 3 points: topic sentence, supporting sentence, and concluding sentence. Okay, for each paragraph. For the first, second, and third body paragraph, it's the same. Okay, it's the same. You get it? When you combine all this, this is the form of 5 paragraph is the blueprint. And the last one, number 5, conclusion paragraph. Conclusion paragraph, you have to rewrite, you have to summarize. For the first introduction paragraph, first body paragraph, second body paragraph, and third body paragraph, you have to sum up. Even you have to include your ideas in order to improve, in order to suggest some idea, in order to prediction. Okay, predicts what you want to suggest in the future, what you want to tell, what you give advice. So we include in conclusion paragraph. So this is the 5 paragraph is the blueprint. Any question for this point? Means some new idea. Means some new idea. Thằng nói năng means some new idea. On thời gian thằng trái. Cái nàyយើងសេតម្រង់ essay គឺបងអូនចាប់ពី3 paragraph ឡើងអត់តិចជាង3ទេ3 paragraph ឡើង3 paragraph ឡើងគឺបងអូនទី1 paragraph ទី1បងអូនត្រូវសរសេរជារបៀបចាប់ផ្ដើមមានន័យថាសក្តីផ្ដើមបើខ្មែរយើងហៅថាសក្តីផ្ដើមណាទី2បងអូនត្រូវមាន body paragraph body paragraph នៅខ្មែរយើងហៅម៉េចតួសក្តីដល់ទៅពេលចុងក្រោយ paragraph ទី3គឺ conclusion paragraph មានន័យថាម៉េចសេចក្តីបញ្ចប់ឬគេហៅថាសរុបមតិប៉ុន្តែសេចក្តីបញ្ចប់ឬសរុបមតិគឺបងអូនត្រូវសរុបទាំងអស់តាំងពី introduction តាំងពី body paragraph តោះណានេះហើយនៅក្នុងការសរុបមតិនឹងផងដែរបងអូនអាចស្វែងរកចំណុចណាដែលបងអូនត្រូវតែមានន័យថាបងអូនត្រូវតែកែលម្អទៅលើវាប
អូនអាចធ្វើជាលក្ខណៈសំណើស្នើសុំអូនអាចជាលក្ខណៈទុះទាយទៅថ្ងៃអនាគតអូនអាចធ្វើជាលក្ខណៈផ្ដល់ដំបូន្មានក៏បានដែរណាដោយប្អូនបញ្ចូលនៅមតិយោបល់របស់ប្អូនផ្ទាល់សំខាន់ប្អូនមានគំនិតបញ្ចូលមតិយោបល់ឬក៏អត់តែប៉ុណ្្នឹងទេតើបានទេអញ្ចឹងតើណាតើណាតន់ច្រើនតន់អូខេមានអត់តណាមានអត់តណាមានអត់តណាអត់មានណា Any question no Okay if no question so we move to the next slide continue ចុះអានេះ hawk ស្អីគឺ hawk hawk is a sentence or sentences that catch the reader's attention at the beginning of the essay គេថា hawk គឺជាប្រយោគមួយឬក៏ប្រយោគចាប់ពីទីឡើងទៅបាទដែលភ្ជាប់អ្នកអាននឹងឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍នៅសេចក្តីផ្ដើមនៃការសរសេរទម្រង់បែបតែងសេចក្តីរបស់យើងអញ្ចឹងសេចក្តីផ្ដើមបងអូនសរសេរថាឧមាថាគេឲ្យបងអូនសរសេរអំពីអត្ថប្រយោជន៍ឬគេហៅថា advantages and disadvantages of using computer អញ្ចឹងបងអូនផ្ដើមតិចមកបងឯង nowadays there are manyយើងអាចនិយាយថា nowadays is the modern technology computer is the modern resources that many people around the world always use in order to have them for their works for their studies and so on ចឹងកាលណាបងអូនផ្ដើមចឹងអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាហុកបាទឃើញទេពីព្រោះអីពីព្រោះបងអូនបានផ្ដើមតាក់ទាញអ្នកអានហ្នឹងឲ្យចាប់អារម្មណ៍ឲ្យមានក្នុងករណីហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីហ្នឹងគឺបងអូនត្រូវតែសរសេរចាប់ពីមួយប្រយោគក៏បានឬក៏ពីរប្រយោគឡើងក៏បានអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថា hawk តើណាតើណាអញ្ចឹង you get it the hawk gives the reader a reason to keep reading the essay អញ្ចឹង hawk ហ្នឹងមិនត្រឹមតែធ្វើឲ្យអ្នកអានចាប់អារម្មណ៍ទៅលើការសរសេររបស់យើងនៃចំណុចចាប់ផ្ដើមទេប៉ុន្តែ hawk ក៏បានផ្ដល់ឲ្យអ្នកអាននៅហេតុផលមួយដើម្បីធ្វើឲ្យអ្នកអានហ្នឹងគាត់រក្សាបាននៅការអានអត្ថបទរបស់យើងមានន័យថាមិនត្រឹមតែតាក់ទាញអារម្មណ៍អ្នកអានដើម្បីឲ្យអានអត្ថបទរបស់យើងទេប៉ុន្តែ hawk ហ្នឹងក៏អាចផ្ដល់ជាមធ្យោបាយមួយផ្ដល់ជាគំនិតល្អៗដើម្បីរក្សាឲ្យអ្នកអានហ្នឹងគឺចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹង essay របស់យើងកាន់តែខ្លាំងឡើងតើមែនទេកាលណាយើងផ្ដើមអញ្ចឹងហៅគេឲ្យ essay អំពីអីគេ advantages and disadvantages of using computer អញ្ចឹង nowadays there are many technologies around the world computer is the best choice that many people around the world always use for their works for their study and so on especially for the students they always use computer to have them to do the assignments or any examinations អញ្ចឹងកាលណាបងអូននិយាយអញ្ចឹងគេថាអត្ថប្រយោជន៍នៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រហើយនឹងគុណវិបត្តិនៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រហើយនឹងគុណសម្បត្តិនៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រឃើញទេអញ្ចឹងកាលណាបងអូននិយាយអញ្ចឹងកាលណាអ្នកអានគាត់អានទៅធ្វើឲ្យគាត់ចាប់អារម្មណ៍អញ្ចឹងគាត់ចាប់ផ្ដើមអានតទៀតអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលយើងតាក់ទាញអារម្មណ៍របស់អ្នកអានហើយនឹងគំនិតដែលយើងមានហ្នឹងគឺយើងត្រូវសរសេរតាក់ទាញគ្នាអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថា hawk តើមែនទេមានតែថ្ពក់ទាំងអាគំនិតរបស់យើងដែលយើងមានថ្ពក់ទាំងអារម្មណ៍របស់អ្នកអានដើម្បីឲ្យគាត់អានទៅលើការសរសេររបស់យើងតើមែនអត់ចឹងបាទ on it hawk can be question hawk ហ្នឹងអាចចោទជាសំណួរក៏បានដែរអាចជា quotes ការដកស្រង់មតិយោបល់របស់អ្នកប្រាជ្ញអ្នកល្បីល្បាញណាមួយអ្នក business ល្បីល្បាញជែកមកអីមកដាក់កន្លែងហ្នឹងក៏បានប៉ុន្តែមិនយើងសរសេរអំពីការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រយើងដកស្រង់ចេញពីកន្លែងណាក្រៅពី electronic ទេណាបាទប៉ុន្តែតើតែអ្នកល្បីល្បាញហ្នឹងគាត់និយាយអំពី
ការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រមានអត្ថប្រយោជន៍អីចេះមកយើងស្ដាប់ឮយើងកត់មកអាហ្នឹងគេហៅថា quotation ណាតោះណាបាទហើយជាលក្ខណៈ description ពីពណ៌នា or other interesting pieces of information that attract reader ណាឬក៏សេចក្តីចំណាប់អារម្មណ៍ឬការទាញអារម្មណ៍នៅព័ត៌មានជាច្រើនទៀតដែលអាចទាក់ទាញអ្នកអានឲ្យអានទៅលើ essay របស់យើងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា hawk តើមែនទេអញ្ចឹងបើសិនគេសួរថាស្អីទៅជា hawk អូននិយាយថា hawk is a sentence ឬក៏ sentences that catch the reader attention in the beginning of the essay yeah but and one more thing hawk give the reader a reason to keep the reading essay hawk can be question can be quotation can be description or can attract the reader to keep our essay writing ឃើញទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា hawk អញ្ចឹងសរុបមកវិញកាលណាយើងនិយាយអំពី hawk គឺជាប្រយោគមួយក៏បានប្រយោគចាប់ពី2ឡើងទៅក៏បានដែលធ្វើការតាក់ទាញអារម្មណ៍របស់អ្នកអានឲ្យចាប់អារម្មណ៍ទៅលើការសរសេររបស់យើងម្យ៉ាងទៀត hawk មិនត្រឹមតែតាក់ទាញអ្នកអានទេថែមទាំងផ្ដល់នូវគំនិតល្អៗទៅដល់អ្នកអានផងដែរមួយទៀត hawk យើងអាចសរសេរតាក់ទាញបែបជាលក្ខណៈចោទជាសំណួរក៏បានឬក៏យើងដកស្រង់មតិយោបល់របស់អ្នកនិយាយណាមួយដែលតាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទរបស់យើងឧបមាថាប្រធានបទរបស់យើងគាត់និយាយប្រធានបទរបស់យើងនិយាយពី advantages and disadvantages of using computer ជាបច្ចេកមកគាត់និយាយពីអត្ថប្រយោជន៍នៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រនឹងដែរអញ្ចឹងយើងដកស្រង់សម្ដីរបស់គាត់មកឃើញទេចាអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះថា quotation ដែរណាឬក៏ជាលក្ខណៈពិពណ៌នាក៏បានដែរឬក៏ជាលក្ខណៈធ្វើឲ្យអ្នកអានឬក៏យើងអាចសរសេរហ្នឹងសរសេរអ្វីគឺធ្វើឲ្យអ្នកអានហ្នឹងគឺចាប់អារម្មណ៍ទៅលើការសរសេររបស់យើងហើយតាក់ទាញនៅអារម្មណ៍របស់អ្នកអានដើម្បីចាប់អារម្មណ៍ទៅការសរសេររបស់យើងអាហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថា hawk ដែរតើបានទេអញ្ចឹងតើ Yes sir អូខេអត់យល់ប្រាប់ខ្ញុំណាបាទហើយមួយទៀត thesis បើសិនជាយើងបកប្រែនៅក្នុងន័យបច្ចេកទេសបែប research អាហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថា Nickelbot thesis Nickelbot បាទ Nickelbot និយាយបើសិនយើងរៀនតឬគេហៅថាសារណាក៏បានដែរបាទហ្នឹងបាទ thesis statement ស្អីគេ thesis statement បាទ thesis statement means state the topics and gives a preview of how the information in the essay is presented បាទអញ្ចឹង thesis statement គឺសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើប្រធានបទឬក៏ការផ្ដល់នៅទស្សនៈនៅរបៀបនៃព័ត៌មានណាមួយនៅក្នុងការសរសេរតែសេចក្តីដែលយើងត្រូវតែបង្ហាញទៅដល់គេអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជា thesis statement thesis statement ហើយនឹង hawk គឺតែងតែ connect together យើងដឹងហើយនិយមន័យរបស់ពាក្យ hawk ឥឡូវនិយមន័យរបស់ thesis statement គឺសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើប្រធានបទបើប្រធានបទរបស់យើងនិយាយអំពីអត្ថប្រយោជន៍នៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រយើងត្រូវតែសរសេរអ្វីដែលតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រកុំឲ្យសរសេរចាក់ប្រធានហើយយើងត្រូវតែបរិយាយប្រាប់គេផងជាចំណុចទី1ការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រជួយឲ្យយើងធ្វើ assignment យើងដាក់មក assignment អីខ្លះនៅពេលដែលគ្រូដាក់ assignment ឲ្យធ្វើខ្ញុំតែងតែធ្វើនៅលើកុំព្យូទ័រខ្ញុំឆែកទៅលើព័ត៌មានណាថ្មីស្រាវជ្រាវទៅលើ website ណាល្បីៗដែលគេនិយាយអំពីប្រធានបទអីជាមួយណាយើងចេះនិយាយទៅតោះណាអញ្ចឹងកាលណាយើងនិយាយទាំងអស់ហ្នឹងគឺឲ្យឈ្មោះថាជា thesis statement ពីព្រោះអីពីព្រោះគឺយើងសរសេរអ្វីដែលតាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទរបស់យើងប្រធានបទរបស់យើងនិយាយអំពីគុណសម្បត្តិនៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រអញ្ចឹងយើងត្រូវតែប្រមូលគំនិតទាំងអស់ហ្នឹងនិយាយអ្វីគឺតាក់ទងជាមួយប្រធានបទរបស់យើងមិនអត្ថប្រយោជន៍នៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រចាប់ឲ្យយើងនិយាយទៅដល់ការប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនភ្លើងឬក៏ម៉ាស៊ីនបូមទឹកអាហ្នឹងវាចាក់ប្រធានមកដែរមែនទេវាជាប្រភេទនៃម៉ាស៊ីនដូចគ្នាប្រកបមួយបែបម៉ាស៊ីនអេឡិចត្រូនិកបាទមួយម៉ាស៊ីនបែបជាលក្ខណៈគ្រឿងយន្តវិញបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងមានន័យថាវាដូចចាក់ប្រធានបទរបស់យើងសរសេរអំពីបែបអេឡិចត្រូនិកដល់ពេលយើងសរសេរអំពីបែបគ្រឿងយន្តវិញបាទអញ្ចឹងវាចាក់ប្រធានរបស់យើងណាអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យចាក់ប្រធានតោះណាអញ្ចឹងកាលណាអ្វីដែលយើង focus ទៅលើ topic ហើយយើងផ្ដល់នូវទស្សនៈមួយនៃរបៀបនៃព័ត៌មានដែលយើងត្រូវទៅបរិយាយហ្នឹងបាទអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជា thesis statement
toàn má này chẳng toàn toàn đấy toàn ok miền này ở toàn á miền này ở toàn đấy ok cái bảo toàn ấy dừng bài ở toàn ấy dừng toàn một tiệm à ok continue there are two types of thesis statement trong những bạn vô nó thesis statementคือ you focus to the topic hai nâng give information in order what you want to present there are two types of thesis statement ឥឡូវយើងនិយាយអំពីប្រភេទនៃ thesis statement ទីមួយក៏ឈ្មោះថា implied thesis ស្អីគេ implied thesis ណាគឺ the main point are not stated មានន័យថាគំនិតសំខាន់ដែលយើងចង់សរសេរនោះគឺមិនត្រូវបានមិនគួរយកតែមិនគួរយកទៅសរសេរនៅកន្លែងហ្នឹងទេ instead ជំនួសមកវិញ they are implied in the thesis statement អញ្ចឹងសរុបទៅវិញឬថាលក្ខណៈជំនួសទៅវិញអញ្ចឹងពួកវាមានន័យថាអ្វីដែលយើងយកទៅសរសេរហ្នឹងអា thesis statement ណាអញ្ចឹងយើងគួរតែយកទៅសរសេរនៅក្នុងប្រភេទបែបជាលក្ខណៈ thesis statement វិញឧទាហរណ៍ topic របស់យើងគេនិយាយថា buying a car is not as easy as it sounds because there are many factors to consider បាទអានេះគឺជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងក្នុងករណីនេះជា main point របស់យើងអត់ត្រូវតែសរសេរនៅកន្លែងហ្នឹងឯងមានន័យថាយើងអត់រៀបរាប់ទេបាទយើងនិយាយជា many factors to consider គេថាការទិញឡានគឺវាមិនមានលក្ខណៈងាយស្រួលដូចអ្វីដែលយើងបានឮនោះទេពីព្រោះវាមានកត្តាជាច្រើនត្រូវតែពិចារណាក្នុងការទិញឡានអញ្ចឹង main idea របស់យើងតាមពិតកន្លែងហ្នឹងយើងអត់បង្ហាញនៅកន្លែងហ្នឹងឯងមូលហេតុអត់បង្ហាញនៅកន្លែងហ្នឹងកាលណាបង្ហាញនៅកន្លែងហ្នឹងអ្នកអានគាត់អាចអានទៅគឺគាត់ថាអាចដឹងគាត់នឹងលែងចង់អានទៅប្រយោគបន្តទៀតអញ្ចឹងអ្នកសរសេរគាត់ត្រូវតែរកល្បិចត្រូវតែរកកលឹះអីដើម្បីតាក់ទាញអារម្មណ៍អ្នកអានហ្នឹងឲ្យចាប់អារម្មណ៍ទៅលើចំណុចមួយហ្នឹងបាទដូចយើងប្រធានបទរបស់យើងនិយាយអំពីការទិញឡានមួយ buying a car ចឹងនិយាយបដាមមកគឺថា buying a car is not as easy as it sounds ការទិញឡានគឺវាមិនងាយស្រួលដូចអ្វីដែលយើងឮនោះទេឃើញទេចឹងឯកាលណាយើងសរសេរប៉ុណ្ណឹងអាហ្នឹងគឺតាក់ទាញអារម្មណ៍អ្នកអានអារម្មណ៍អ្នកអានគាត់ថាចំព្រោះតែការទិញឡានទៅយើងមានលុយទៅទិញបានណាមិនគេថាការទិញឡានគឺអត់ងាយស្រួលអ្នកអានក៏ចាប់អារម្មណ៍ចឹងគាត់អានតទៀតពីព្រោះ because there are many factors to consider ណាពីព្រោះវាមានកត្តាជាច្រើនដែលត្រូវតែពិចារណាទៅលើការទិញឡានឃើញទេអញ្ចឹងករណីហ្នឹងគេអត់សរសេរ main point នៅកន្លែងហ្នឹងទេមូលហេតុអត់សរសេរ main point នៅកន្លែងហ្នឹងដោយសារកាលណាយើងសរសេរ main point កន្លែងហ្នឹងគឺអារម្មណ៍របស់អ្នកអានគាត់លែងចង់អានទៀតទេព្រោះគាត់ដឹងពីចំណុចអស់ហើយគាត់អាចសន្និដ្ឋានជាលក្ខណៈរួមមកប៉ុន្តែបើសិនយើងសរសេរជាលក្ខណៈឲ្យអ្នកអានបន្តអានបន្តទៀតគឺសរសេរជាលក្ខណៈ implied thesis មានន័យថា the main point យើងអត់សង្កត់ធ្ងន់នៅកន្លែងហ្នឹងទេគឺយើងអាចជាលក្ខណៈ imply តែទៅលើ thesis statement មកណាយើងដឹងថា thesis statement មានន័យថាម៉េចគឺយើងសំដៅទៅលើ topic ហើយនឹងអ្វីដែលយើងត្រូវបរិយាយប្រាប់គេអញ្ចឹងអានេះគេឲ្យឈ្មោះថាជាលក្ខណៈ thesis statement គឺជាអ្វីដែលបងអូនត្រូវតែបរិយាយប្រាប់គេព្រោះវាមានច្រើនកត្តាអីខ្លះច្រើនហ្នឹងឃើញទេកត្តាអីខ្លះច្រើនហ្នឹងអញ្ចឹងបងអូនត្រូវរៀបរាប់បរិយាយប្រាប់គេអញ្ចឹងធ្វើមកthere are many factors to consider គេឲ្យឈ្មោះថា thesis statement តើបានណាកន្លែងហ្នឹងដល់ណា yes sir អូខេអ្នកអត់ទាន់ប្រាប់ណាបាទកុំអត់ទៅសេនោះទៅសេចាក់ប្រធានយើងប្រឡងអីអត់នេះណាបាទអូខេ number 2 stated thesis បាទអញ្ចឹងបងអូនត្រូវចាំ thesis statement យើងបែងចែកជា2 implied thesis ហើយនិង stated thesis អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង implied thesis ហ្នឹងគឺ the main point គេអត់ឲ្យទៅសេនៅកន្លែងហ្នឹងទេបាទគេឲ្យទៅសេនៅកន្លែង thesis statement វិញមានន័យថាប្រយោគចុងក្រោយគេអាចដាក់ជាកត្តាឬក៏ជាចំនួនអីមួយមកជាក់លាក់មកក៏បានដែរប៉ុន្តែ stated thesis វិញគឺ the main point are clear stated in the thesis statement ឃើញទេអ
ប៉ុន្តែសម្រាប់ static thesis វិញគឺគំនិតសំខាន់ហ្នឹងគឺត្រូវតែច្បាស់លាស់នៅក្នុងការសរសេររបៀបបែប thesis statement ចឹងគេនិយាយដូចគ្នាគេថា buyer should keep in mind many factors when purchasing a car អ្នកទិញគួរតែត្រូវពិនិត្យមើលនៅកត្តាជាច្រើននៅពេលដែលគាត់ទិញឡានទៅលើអីខ្លះទី1តម្លៃឡានទី2 gas mileage បាទអញ្ចឹង gas mileage មានន័យថាឡានដែលប្រើ gas ហ្នឹងបើសិនគាត់ទិញឡានប្រើ gas ហ្នឹងបាទធុងឧស្ម័នធុងអីហ្នឹងបាទហើយនឹង functionality ហើយនឹងតួនាទីឬក៏មុខងាររបស់ឡានហ្នឹងប្រើអីខ្លះអត់ទេបាទអាចបើសិនតែស្ទះចរាចរណ៍វាអាចប្រាប់ជាសញ្ញាអីមួយទៅបាទមានភ្លើងកូដភ្លើងហ្វាអីហ្នឹងបាទណានៅកន្លែងងងឹតអីឬកន្លែងណាដែលអត់មានភ្លើងភ្លឺផ្លូវត្រូវប្រាប់អីមួយអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះ function ដែរ functionality ហ៎បាទណាអញ្ចឹងមុខងាររបស់ឡានហ្នឹងអញ្ចឹងក្នុងករណីគេប្រាប់យកតែម្ដងគេថាកត្តាអីខ្លះញ៉ាអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីយើងត្រូវ static អាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាជាលក្ខណៈ static thesis មានន័យយើងប្រាប់ function អីខ្លះមានន័យថាយើង focus ទៅលើកត្តាអីខ្លះទី1តម្លៃឡានទី2គឺការប្រើប្រាស់ឡាននឹងប្រើប្រាស់ឧស្ម័នអីទី3គឺមុខងាររបស់ឡានហ្នឹងឃើញទេអញ្ចឹងគេប្រាប់3ចំណុចទេទី1តម្លៃទី2គឺឡានប្រើ gas ប្រើសាំងឬប្រើឧស្ម័នអីណាទី3គឺគេប្រាប់អំពីតួនាទីរបស់ឡានហ្នឹងអញ្ចឹងគេប្រាប់តែម្ដងកាលណាប្រាប់អញ្ចឹងមាន price មាន gas មាន gas mileage ហើយនឹង functionality ហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា static thesis ដែល static thesis ហ្នឹងគឺយើងសរសេរនៅក្នុងជាលក្ខណៈ thesis statement យើងអត់សរសេរជាលក្ខណៈបែបដូចខាងលើនេះទេជាលក្ខណៈ implied thesis មានន័យថាយើងប្រាប់អ្នកអានតែម្ដងថាអ្នកឯងមុនទិញឡានអ្នកឯងត្រូវ focus ទៅលើអាហ្នឹងអញ្ចឹងបើឥឡូវហ្នឹងយើងសរសេរនៅក្នុង introductory paragraph តោះណាឬក៏ introduction paragraph ណាយើងអត់ប្រាប់ដូចនៅក្នុង implied thesis ទេតោះប៉ុន្មានទេអញ្ចឹងclear hello ណាអស់ហើយ Hello ច្រើន បាទតន់អត់តន់នេះចំណុចហ្នឹង Teacher I have question បាទ I have question teacher yes please so what is different between implied thesis and static thesis teacher again your voice less please again what is different between implied thesis and static thesis teacher okay good clear you have to remember that when you focus on implied thesis the main ideas or the main point should not be rested in the thesis statement អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងអូនប្រើពាក្យ implied thesis គឺគំនិតសំខាន់របស់បងអូនគឺបងអូនអត់ទៅសេនៅក្នុងប្រយោគបែបជាលក្ខណៈ thesis statement ទេអញ្ចឹងបងអូនអាចនិយាយប្រយោគខាងលើតិចមកដោយគេនិយាយអំពីគេការទិញឡានប្រធានបទរបស់យើងនិយាយពីការទិញឡានអញ្ចឹងឲ្យបងអូនត្រូវតែសង្កត់ធ្ងន់ថាការទិញឡានគឺវាមិនងាយស្រួលដល់អ្វីដែលយើងឮនេះទេមូលហេតុអី there are many factors to consider អញ្ចឹង there are many factor នេះកាលណាបងអូនប្រាប់ពីចំនួនបាទមានកត្តាច្រើនកត្តា3កត្តា4កត្តា5កត្តា6ចុះបងអូនអត់ប្រាប់តែចំនួននេះកាលណាប្រាប់តែចំនួនអញ្ចឹងគេឲ្យឈ្មោះថា implied thesis ប៉ុន្តែ state thesis វិញគឺ main idea គំនិតសំខាន់របស់បងអូនឬក៏ចំណុចសំខាន់របស់បងអូនគឺបងអូនត្រូវតែប្រាប់អ្នកអាននៅចំណុចកន្លែងហ្នឹងតែម្ដងឧទាហរណ៍ buyer should keep in mind many factors when purchasing a car អ្នកទិញគួរតែពិចារណាទៅលើកត្តាជាច្រើននៅពេលដែលធ្វើការសម្រេចចិត្តក្នុងការទិញឡានហេតុអីគឺគេប្រាប់តែម្ដងមាន price មាន gas mileage ហើយនឹងមាន functionality អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងកាលណាគេប្រាប់ price gas mileage ហើយនឹង functionality អាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថា static thesis តើណាបងប្អូនមានន័យថាគំនិតសំខាន់របស់បងប្អូនដែលបងប្អូនត្រូវតែយកបរិយាយនៅខាងក្រោមហ្នឹង
គឺបងអូនត្រូវប្រាប់កន្លែងគេកន្លែងហ្នឹងតែម្ដងដូចបងអូននិយាយថា there are many points or many usages of how to use the computer កាលបងអូនប្រាប់អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងបងអូនទៅសេបែបជាលក្ខណៈ implied thesis ពីព្រោះបងអូនអត់មានប្រាប់ចំណុចគេផងបងគ្រាន់តែប្រាប់ថាវាមានកត្តាជាច្រើនក្នុងការប្រើប្រាស់ computer ឃើញទេកាលណាបងអូននិយាយថាអញ្ចឹងអាហ្នឹងឲ្យឈ្មោះថា implied thesis ប៉ុន្តែបើសិនបងអូនថា there are many points how to use computer such as for place for workplace for study for doing exercise and for exam កាលណាបងអូនប្រាប់ថាទី1យើងប្រើ computer នៅកន្លែងការងារសម្រាប់សម្រួលការងាររបស់យើងសម្រាប់ការសិក្សាសម្រាប់ការធ្វើលំហាត់សម្រាប់ការប្រឡងអញ្ចឹងកាលណាបងអូនប្រាប់4ចំណុចអញ្ចឹងករណីហ្នឹងគឺវាលែងចូលជាលក្ខណៈ implied thesis វិញជាចូលលក្ខណៈ static thesis តោះនេះពីព្រោះបងអូនបានប្រាប់គំនិតសំខាន់ទៅនៅអាហ្នឹងឲ្យដឹងរួចរាល់ហើយនៅក្នុងអ្វីដែលបងអូនចាប់ផ្ដើមហ្នឹងតោះមកនេះវាចាស់សំណួរ Hello ចាទីចា បាទតន់មែននៅ តន់ចាតន់ ខ្ញុំឆ្លើយសំណួរបងអូនទេណា Hello តន់ទីចាតន់ អូខេតោះមានសំណួរអីទៀតមានសំណួរអីទៀតទេដល់ឥឡូវបើអត់សំណួរយើងសម្រាប់5ដល់10នាទីម៉ោង 4:45 យើងចូលវិញណាម៉ោង 4:45 នាទីយើងចូលវិញបាទឥឡូវយើងសម្រាប់5ដល់10នាទីបាទ